Halo guys, sekarang gue mau ngikutin salah satu kru aktivitasnya. Aduh, pagi-pagi banget nih. Buset, muka masih beler. Salah satu kru aktivitasnya bersepeda. Ini juga diajakin sama temen. Waduh. Pagi banget tuh jam 8. Jam 8 sekarang gue mau ikut salah satu komunitasnya bersepeda. Kayak gue sih ya, kegiatannya bersepeda ini di Kadis, ikutin aja terus channel gue. Sekarang kita mau ke pasar, mumpung masih pagi di sini. Jadi kita mau jualan ntar. Banyak hal yang perlu safety first, jadi kita harus gunakan ini dulu. Ini namanya. Banyak perlengkapannya nih. Iyalah Pak, ini kadang harus gitu. Safety first. Bikers. Jangan sampai tersesat ya Pak. Ya Pak, make sure. We follow the Google Map, Pak. Please don't take your own books to go on. It's a bike tour, remember? I don't want to get in trouble and I don't want to get in trouble. Better. Please. So we're going the whole round Paris. Remember that. And it's not easy, so we are not going to leave one another behind, but at least because we all know we need to have good bikes. We've chosen all the good bikes. I'm the only one having an old bike. Right? At least I hope everybody is happy with the bike you have. Let's check the... Kita bersepeda sekarang. Bukan lektor, saya tebak. Kita jalan putaran Kadis. Bersepeda. Let's go. Aida ngeposter kita, tapi mereka nggak sepedaan.
istirahat. Ayo Green Brother. Gol. Vitamin C. Vitamin C. Lagi pada istirahat sekarang. Foto-foto, mau cabut lagi. Ikutin aja terus. Habis tadi udah pada foto-foto, sekarang kita jalan lagi. Capek juga mukanya. Udah genjot. Lewat pemukiman, jalannya geradakan, bener-bener capek pokoknya nih bos. Nggak apa-apa, buat kesehatan. Udah genjot terus pokoknya. Boys and girls, aduh, capek juga mengkayu. Kita tempatnya bagus juga. Jadi kita tuh bersepeda tempat pulaunya, tempat Kadis ini. Jadi kita berjalan bersepeda di samping laut, lebih tepatnya sih kayaknya. Aduh, tapi nggak apa-apa, asik juga olahraga di pagi hari. Yang di rumah sendiri aja nggak pernah gue lakuin. Di kapal karena saking terlalu bosannya dilakuin. Itulah kru kapal. Di rumah bisa tidur, di sini kita kerja. Bangun pagi nggak kerja, olahraga jam gini, bersepeda.
Pokoknya ikut terus ya. Semangat mengkayu sepeda ini. Alright, so this is where the ship is, right? So we came out and went all the way this way. This was our first place where we took photos, the naked lady, right? So we went all the way. This is the park where we have the Filipino Jose Rizal. Mabuhay! mafia, Mabuhay! right? Alright, so this is where we are, 73, at the castle. This is where we are. And 73, if you look at the key of the map, 73 says Castillo de Santa Catalina, and it's written there. If you can see, it's written there, right? So this is where we are, and we have all this way to go along the beach back to the ship. Yeah, more than half. So the more we expedite, I know most of you guys on night shift, we can go get chance and rest, right? Also, the next castle is just over here. We'll just take photos from outside because even if we go all the way inside, it's still closed. But if you feel you want to, please be my guest. It's a bike tour, right? All right, we can move on. Teman, seperti yang tadi udah didengar, perjalanan kita masih jauh. Kita baru jalannya seperempatnya lah. Capek juga menggoy. Ini kita mau keras lagi. Ini keras lagi. Foto-foto. Gue mau ke kastil yang depan nih, tapi jalanannya kadakan, diserang terus sama ombak. Ombaknya nyiprat. Waduh, angin pula lagi.
foto-foto. Sekarang kita balik lagi, jalan lagi. Wes terus pokoknya. Tetap semangat. Jalannya geradakan. Geradakan jalanannya. Dingin. Aduh, jajan. Ngapain sini gue kayak tidur aja. Kotor. Dingin. Oke deh guys, udah nyampe di kapal. Ya beginilah crew activities yang disediain di kapal, salah satunya bersepeda ini. Ikutin terus ya channel gua bagi-bagi kegiatan crew activities apa aja yang ada di kapal. Makasih ya udah nonton, jangan lupa subscribe, share juga ke anak-anak yang mau join di kapal. Sampai di sini dulu videonya, bye bye.